Ɛ nir malä kɛ nhiam, gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ doctori tin kɔn tin go̱r kɛ lät rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ doctor tin kɔn tin lät ni wen rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t mi ca yath piny ɛ kumɛ South Sudan mi go̱r kɛn ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r ɛ ni ti diaal in kɔn tin ca duel gɔ̱r kɛ wal, kiɛ ni ti kɔn tin la doctori kiɛ kimni, ni ti kɔn ciɛ gɔ̱r. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dee jiök ni wä ji̱n nyuakä kɛ naath diaal tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ŋa̱c kɛ thok nɛy ti naath kɛ ɣöö dee kɛn lɛr dee kɛn kɛ kula liŋ kɛ thok naath. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ lɛr mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ ɛ nɛy diaal kɔn ti la doctori tin go̱o̱r ɣöö bi lɛr rɛy wec kä South Sudan kiɛ naath diaal tin kɔn ti lɛt kä South Sudan. Gua̱a̱th mɛ ca tha̱a̱ny nɛnɛ ci nɛy ti kimni ti cop kɛ 74 ca kɔn kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ ŋot kɛ la̱t duël wal kiɛ dee kɛn lät rɛy duël wal kiɛ cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ lät duël wal. Ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 ban lɛr mi ban jɛ cu liŋ a gua̱a̱th. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛ. Kä nɛy diaal a ti kɛ naath in kɔn ti la doctori tin lat kɛ practice kɛnɛ naath diaal in kɔn tin ŋot kɛ mi lät kɛn, kä ka̱n kɛ ŋa̱c in gua̱a̱n ɣöö dee ka doctori. Ca ruac mi ca jɛ kuɛn kä ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in gua̱n kɛ jɛ kɛ ɣɔ̱ndan in ca ka̱m kɛ rɛy wec kä South Sudan. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn ka̱mɛ kɛ ɣɔ̱n ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ. Ca lat in ɣöö ca South Sudanese ni, ca gaat duël gɔ̱rkä kiɛ nɛy ti la doctori, ca kä ɣɔ̱n rɛydiɛn kɛnɛ diaal kɔn tin ca ɣɔ̱n ma ka̱n wakɛ 74, kɛnɛ ti tha̱a̱ŋdiɛn wa ŋot kɛ duël gɔ̱rkä kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ti ci thuɔ̱k duël gɔ̱rkä. Ɛn ɣɔ̱n wan kɛ kɛ wa kɛn kɛ ji̱ medical wan kɛ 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 ɣɔ̱n mi di̱i̱t ko ba kul ŋa̱c ɛ kumɛ South Sudan ni ɣöö kɛn kɛ naath ti ci qualify ki professionally, ti dee naath dee kɛn kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan. Ca go̱r ni ɣöö ba ɣɔ̱n mɔ ba jɛ ka̱m kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ nɔnɔ. Banɛ kulɛ wä rɛy dup mɛndan ɣɔ̱n kɛ jɛ ɛ kui̱ ŋu kɛ muɔ̱n kɛ kɛ duël wal kɛ jɛ mɔ. Kä ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ thuɔ̱k rɛy duël gɔ̱rä. Rɛydiɛn kɛnɛ tin ti 74 gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ti dhɔl ti cuɔp kɛ 23 rɛy nɛn ti 74. Ni 23 kɛ ni ti thuɔ̱k kä pharmacist kiɛ cikɛ thuɔ̱k kä wal ala thop wal tin kɔn tin wal la thop kɛ. Mi tëë kɛ juey kä dɔ̱ŋ go̱o̱r wal, kɛ ni 23 ti rɛy nɛn ti 74, ci kɛn thuɔ̱k kä wal tin kɔn ti thop kɛ. Rɛy nɛn ti 74 a nyɔk, ci nɛ bäŋuan cikɛ thuɔ̱k kɛ dental surgeon. Ni tin kɔn i̱ thuɔ̱k kɛ nak lec kiɛ nak kɛ na, ni nɛ bäŋuan tekɛ rɛydiɛn. Kɛ nɛy ti kɛ duɔ̱ɔ̱pdan a ca lat kɛ jɛ, wa kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti ca guic ɛn ɣöö ci thuɔ̱k ni wen duël gɔ̱rkä rɛy nɛn diaal a ti, alo kɛn cikɛ qualify, bi tha̱a̱ŋdiɛn la ɣöö bi kɛn bi la̱t ni practice, kä bi tha̱a̱ŋdiɛn la ɣöö bi kɛn bi lät rɛy duël wal tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Duŋni ɣöö ca kulɛ lar nɛnɛ, wan kɛ kɛ kumɛ kɛ ɣöö ba luaŋdiɛn ba jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö dee kɛ South Sudan dee kɛn lät ikɛ. Lar a kuäär duël wal in di̱t ni jɛn, Doctor James Alphonse, Deputy Chairperson kä South Sudan Medical Council, cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ rɛy nɛn tin ca ɣɔ̱n ti tha̱a̱ŋdiɛn kɛ lät ni wen rɛy duël wal kä South Sudan. Lo lät tha̱a̱ŋdiɛn wen kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kä ca lat ni ɣöö ɛ duer ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan dee lat, dee jɛ lat kiɛ dee lat duël wal a ka̱n a kɔn ɣɔ̱n rɛy wec kä South Sudan kiɛ ka̱n luaŋdɛ, ka̱n a ŋa̱c. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ɛ wanɛ mɛ ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn tin la doctori kiɛ medical student, kiɛ nɛy diaal kɔn ci thuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan. Ba kɛ yi̱k a ɣɔ̱n kɛ mi ci raan cɛ thuɔ̱k duël wal, ci kumɛ cɛ nɛm cɛ jɛ ka̱m raar kɛ ɣöö ba raan kɔn ɣɔ̱n ba jɛ kulɛ la̱th lät ba luaŋdɛ ba jɛ kɔn nɛn ɛ kumɛ South Sudan, ba kul ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn cɛ qualify kɛ ɣöö derɛ naath derɛ kɛ luäk. Gua̱th mɛ rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ti la student ni tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn wa kɛn kɛ nɛy ti tekɛ lät, tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ lät kä nyɔk gua̱thdan ɛn kukɛ graduate thi̱n kiɛ gua̱thdan cikɛ thuɔ̱k thi̱n wa kɛn ca käm raar la ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Alo ca latdiɛn ca jɛ nɛn, ci wut mi cɔal Doctor Arcangelo Ayigo Mona, ram mi la principal kä college in cɔal kɛ College of Physician and Surgeon cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn dhɔl duël gɔ̱r diaal kɔn in ci bi raar kä tin cä ka̱m raar kä thok duël gɔ̱r kä kɛn cikɛ qualify. Ɛ lo̱ cäŋ ca kɛ ɣɔn cikɛ thuɔ̱k ca kul lat nɛ kum South Sudan. Ca lat i̱ thil mi ciɛ nɔ ɛn ram mi ci thuɔ̱k duël wal ba jɛ kɔn ɣɔn mi cɛ ben raar. Bɛ kɔn tekɛ warɛga mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn cɛ qualify ki profession. Mi dee lät dee na derɛ kä tuɔm, derɛ leny na derɛ kä nak, derɛ wal derɛ kä thop. Kiɛ ram mi dee na rɛy rɛy wi̱c kä South Sudan ba warɛga mɔ ba jɛ kɔn ka̱mɛ ɛ kumɛ South Sudan kɔr kä mi ca jɛ ɣɔn kɔ ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö jɛ ram ɛmɛ ɛ ram mi ci thuɔ̱k. Ram kɛl gua̱a̱th mɛ, ram dan la official spokesperson kɛ ram dan la lɛri lat rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ duël wal kä General Medical Council. Ci kɛ lat ni ɣöö kɛnɛ diaal a ti ba ran kɔn a register kiɛ ba ji̱ kɔn gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tin kɔn ca yath piny kä medical kiɛ duël wal dan te rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ nɛy tin kɔn tin ci thuɔ̱k kä medical, dental and pharmaceutical professional kɛnɛ diaal a ti bi kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin te kä gua̱a̱th puɔl pua̱ny bi kɛn kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ wec South Sudan ko bi nɛy diaal kɔn i̱ thuɔ̱k rɛy duël wal ba kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ci qualify kiɛ ci gɔw ko dee kɛ lät. Mi kɛn ran kɛn a warɛga kɛn jɛ kɔn ka̱m raar kiɛ ka̱n kɔn ɣɔn kɛ ɣɔn rɛy wec kä South Sudan. Kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ duël wal ci lat ci jɛ bi jek kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ mi ca kui̱n piny ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ni ɣöö ɛn raan bɛ jɛ kɔn go̱r ni ɣöö bɛ ɣɔn bɛ jɛ ka̱n, ba ji̱ kulɛ jakä ɣöö bi lät rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn nɛy diaal kɔn tin ci ɣɔn mi ci kɛn ka̱n kɛ nɛy ti 74 kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ rɛy nɛy ti 74, nɛy ti 23 pa̱nykiɛn wa kɛ nɛy ti kɔn i̱ thuɔ̱k kɛ wal kiɛ nɛy ti kɔn i̱ thuɔ̱k kä pharmacist, nɛy ti cuɔ bäŋuan kɛ nɛy ti kɔn i̱ ci thuɔ̱k ala dental surgeon kɛ nɛy ti kɔn i̱ la leny na la ka nakɛ kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath la nurse ni kiɛ rɛy department ti kɔ̱kiɛn rɛy duël wal. Ca lat ɛn wä kɛn i̱ yal tɔp kɛn ɣɔn mɔ ka̱n kiɛ ci kɛn ɛ ka̱n kɔ bi kɛn lat bi kɛn kulɛ tok rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö ba jɛ ŋa̱c kɔ ram mi ci thuɔ̱k duël wal bɛ yi̱k tekɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö cɛ duël wal cɛ thuk ɛ gua̱a̱ ce̱tkɛ tuɔ̱m naath kiɛ lät diaal kɔn la la̱tkɛ dɔktori ba kɛ kɔn nɛn kä bɛ ɣɔn mɔ bɛ jɛ ka̱n cikɛ ɣɔn ca ka̱n gua̱a̱th mɛ. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ nɛn diaal kɔn i̱ thuɔ̱k duël wal tin go̱r kɔ bi lɛr rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn walɛ cäŋ 28 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024, bia tekɛ mal, bye bye.